byrjaði bara allt í ágúst í fyrra þegar ég ákvað bara að gera þetta. Af því ég búin að vera að semja tónlist síðan ég var tvítug. Ég byrjaði fyrst að semja ljóð og svo allt í einu lærði ég á gítar og þá bara svona tengdist ljóðin og gítarinn saman. En svo varð ég í svona einhverjum hljómsveitunum og var svona að reyna að finna mig og var bara eitthvað nei, ég ekki nógu góð og ég ekki að gera þetta og svo bara ákvaði bara allt í bara fuck it. Nú ég að vera 28 næsta ári sem er núna þetta ár. Og annaðhvort gerir þetta núna eða aldrei, annaðhvort verður tónlistamaður eða þú verður bara að fara í háskóla. Það stendur bara upp og ég hef bara fundið sjálf á mig, af því að ég tónlistakona. Það það dýrmætast að við þessa reynslu að hafa fengið að finna nýjan parta sjálfur mér. Það veist, sjá mig í öðru ljósi. Ég er að fara að gefa út fyrstu plöturina núna í ágúst og ég rosalega spennt fyrir því. Svo ég að fara að barn í október. Þannig að það allt að gerast, en ég ætla samt að vera mjög duglega að fylgja plötunni eftir. Ég hlakka rosalega til að spila Sigurd Þorsteins. Þannig að ég mega spennt fyrir Sigurd Þorsteins. Ég get ekki beðið eftir að svo Saga Khan. Oh my god. Það verður geðvikt.